Vuelta. Hola chicos, estoy acá de vuelta y, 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 y perdón porque no he venido como hace un año, porque yo estaba muy ocupado haciendo muchas cosas, muchas tareas. Y pues aquí estoy de vuelta y vamos a ver en uno de nuestros videos muy perturbadores que casi toda la gente hace. Y vamos a ver esto. A ver. Ok. Y empezamos mal. O sea, ya sé que esto es una creepypasta de Cartoon Cat que fue creado por un Trevor o algo. Así que sigamos porque, por ejemplo, esto no da miedo. Ok, ¿qué es eso? Eso sí da miedo. Parece un caballo que... Parece como un caballo o otra cosota ahí. Pero no. Imagínense que ven esa cosota en su patio. Yo me iría corriendo y me sacaría un buen pedo. Solo se los prometo. Sigamos. Ay. Ok. Esto da un poco de miedo porque parece que se camufla como en la noche y, y eso. Ok, ¿qué rayos es esa cosa? Parece Slenderman morado o algo. ¡Uy! ¿Qué es esa cosa? ¿Qué es esa cosa? Sacó un buen susto esta cosa. Parece un bebé o algo. Un bebé maligno. Ya quítalo, por favor, quítalo. Quítalo. Soy muy bien miedoso. Bienvenido. ¿Qué es esa cosa de allá? Parece un esqueleto o algo. Otra cosa más. ¿Qué rayos es esa cosa de ahí? O sea, imagínate que estás que estás en tu cuarto, esa en tu habitación y ver esa cosota ahí. Parece un mono o algo. Ok. A este no se le ve tanto la cara porque parece como una araña. Así que sigamos poniendo el video. Ok, eso es Cartoon Dog. Eso es Cartoon Dog, sí. Eso también es creado por el Trevor Henderson o algo. Ok. Eso parece como un esqueleto con tentáculos, pero no da tanto miedo. O sea, da un poco de miedo. Ok. Imagínate que estás en un tren a las 3 de la mañana y ver esa cosota justo ahí haciendo una cosa. La verdad es que me, lo que haría es que me saldría del tren y me fuera corriendo. Ah, ok. No se nota tanto, pero es un esqueleto. Se camufla con los árboles. Se camufla con los árboles, pero sí da miedo. Ok. Empezamos mal. Imagínate que estás caminando por una escuela a la medianoche y ver esa cosa ahí mirándote. ¡Uh! ¿Qué rayos es esa cosa? Parece como un alien. Eso sí da mucho miedo. Yo creo que esa es la imagen la que tiene más miedo que yo he visto. La que da más miedo. Por favor, quítalo. Además se le nota la sonrisa, solamente mírenla. Es muy macabra. ¿Qué es esa cosa? Parece que es Siren Head o algo.
No sé. ¿Qué es esa cosa? Parece un gnomo o algo. Ay, ¿por qué sigue ahí? ¿Qué es esa cosa? Por Dios. ¿Qué es esa cosa de ahí? No entiendo, pero esa cosa sí da mucho miedo. O sea, imagínate que tú estás en el medio de la nada y ¿qué ves esa cosa está ahí? De verdad es que sí da mucho miedo esto. Ok, ok. ¿Qué? ¿Era el mismo caballo que vimos o qué? Era el mismo caballo, creo. Bueno, sí. Ok. Bueno, bueno, vamos a ver otro de estos videos.